Munkhani yathu yoyamba mtsogoleri wa zipanizo otsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda amupatsa masiku awiri kuti apititse umboni pa nkhani yoti bungwe la National Registration Bureau ikupanga ziphaso za mzika zatsopano ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Lachinayi aphungu 43 anagwirizana ndi ganiziro loti Chaponda abweretsedi umboniwo pomwe 37 anatsutsa izi. Pemphero Malimba anali ku nyumba ya malamulo. Phungu wadera kumwera kwa boma la Chitipa Werani Chilenga anafunsa nyumbayi zakufunika kuti Chaponda apereke umboni pa nkhani yawo potengera zimene standing order 102 saburu 2 imanenera. Malinga ndi Chilenga ndondomeko imanena mwachimvemvemve zakufunika kuti aphungu azifotokozera nyumbayi ayende uthenga wokwanira. Izi zinapangitsa kuti aphungu ambiri ayikire kumbuyo ganizo la Chilenga kudzera pa ndondomeko yovota. Apa wachiwiri woyamba wa sipikala ya nyumba ya Madalitso Kazombo anati Chaponda ali ndi maola 48 kuti apereke umboni pa nkhawa yawo. Poyankhula ndi Times, Chaponda anati apereka umboniwu mnyumbayi. Tinazo ma evidence palibe chopusa singanibwere muno kunena pamene palibe evidence koma ngakhale ndi kupereka evidence yo sili necessary chifukwa standing order 13 imanena kuti ukafunsa question yo abomawo ndi akanaima ndi kunena kuti zimene mukunenazo sizoona. Mawu awo Chilenga anatapitiriza kuyankhulapo pamene zinthu sizikuyenda mnyumbayi. Zimene zikupha dziko lino chifukwa maganizo kuti mukakhala kumbali yosusa mzingo osusa zilizonse. Apa sinkhani si yosusa nkhani ndi yoti kodi malamulo athu ifeyo tikuwagwiritsa ntchito bwanji ngati nyumba ya malamulo. Anthu atikhulupirira ndiye apa tikuonesesa kuti inuyo ngati anyamata ana anu azukulu anu akamazawerenga zimene zikulembedwa pano pazi azizawerenga zinthu zolondola osati azizangowerenga zinthu zosazika bwino zoti anthu achewa amene amakamba zimene zimpaliamenti amakamba mwantundu wanji chifukwa zimene zija zilibe umboni. 2 lamulo likunena kuti ngati munthu yo wapereka funso kuzera mwanjira imene ija kuboma ayenera yankhe sana yankhe iwonso ngati sabweresa umboni zikutanthauza kuti nkhani yonse ija mu ndondomeko ya Hansard ichokamo sizawerengedwanso palibe amene azayipezera. Chaponda adauza nyumba ya malamulo lachitatu kuti bungwe la NRB likupanga ziphaso zatsopano za unzika ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kubera chisankho cha chaka chamawa aphungu ambali osaboma akakayendera malowa. Boma likulingalira zokhazikitsa thumba lapadera lothandizira pa ntchito yomanga nyumba komanso mabwalo a milandu mdziko muno. Nduna ya zachilungamo Ataita Simvalo yanena izi pamene imayankha mafunso kuchokera kwa aphungu ena ku nyumba ya malamulo. Iwo afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Izi zikuzidziwa ndiye tikufuna kuti mbudget imene ibwere chaka cha 25-26 tikemu ndondomeko yoti pakhale special line yeni yongokhudzana ndi nkhani yomanga makoti kapena kukonza makoti ndi manyumba makoti amene agumuka kapena sali bwino. Komanso kwathu ku Ministry of Justice ndi mwayi kuti ndiso ndi program ina timati chilungamo program imene iyi ndi program ina kuti afuna kuti azikhala ndi kutekera kufikira makoti mosavutika imene ndame ndiyo chepa kwabe ndalama inaita kuthandiza apo apa ndi apa akuthandizewo after Ministry of Justice yathu komanso a judiciary amene inake makoti komanso a legal aid ndi a police ndiye tukamera nawo kuti wanawakiti pesa thandizo ngati singatheki kuti zina ndalama zikathandizira pomanga makoti ena kapena kukonza makoti amene sali bwino. Aphunzitsi opitirira 73,600 alembetsa mukalembera wa bungwe la Teachers Council of Malawi. Izi kudza pamene kwatsala masiku owerengeka kuti bungweli litseke ntchito yolemba aphunzitsiwa mukaundula wake. Bungweli likufuna kulemba aphunzitsi pafupifupi 100,000 pofika pa 31 December chaka chino. Patience Tunda afotokoza. Mawu ake mkulu woona za maphunziro kuti akuperekedwa abwino ku nduna woona za maphunziro a Gordon Msilimba anati kupatula kulembetsa aphunzitsi iwo akuperekanso ziphaso kwa aphunzitsi ndipo ati kufikira pano apereka ziphaso 32,127
amsilimba ati pali kuthekera kuti safikira mlingo omwe anayika popeza aphunzitsi ena akuchedwa kulembetsa zomwe zimapangitsa kuti makina awo a intaneti azichulukidwa. Chinthu chinchaso pano sikumvetsetsana kuyambirira kunali kovuta phindu lake njana samazindikira komanso anthu ambiri amafuna kuti alembetse kumapeto kwa ndime. kalemberayo akufikira aphunzitsi aku primary, aku sekondale, aku sukulu zosula aphunzitsi komanso alezi. Mwezi wa Septemba chaka chino undunawo unaonjezera masiku akalembera kufikira mwezi wa Disemba ndi cholinga choti aphunzitsi ambiri alembetse. Poyankhula pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe anati kuchedwa kulembetsako kutha kukhala kuti aphunzitsi ena sakumvetsa kufunika kwa kalemberayu. Nkhani yoyamba mwina ndi kusapomereza udindo wa Teachers Council of Malawi, because tikabwerera mbuyo pang'ono aphunzitsi ambiri amasusa ndi ndondomeko zimene ndondomeko zofunikira kwambiri. Komanso gawo lina ndikunena kuti mwina aphunzitsi ena sakuzindikira kufunika kolembetsa mayina awo ndi nthambi imene. Konsolo ya aphunzitsi inakhazikitsidwa kuti iziona kalembera, kupereka ziphaso komanso kuonesetsa kuti maphunziro akuperekedwa bwino. Konsolo iyi inakhazikitsidwa chaka chatha. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadzudzula mabungwe omwe saboma kuti sakuonetsa chidwi cholondoloza ntchito za boma. Chakwera akuti izi zikutanthauza kuti mabungwewa sakuyimirira Malawi. Iwo ati mabungwewa atamugwira ntchito zawo molondola atha mwadzudzula ngati pakuchitika zakatangale. Feston Balekezo wadzandiripotire. Chakwera anayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Katoto ku Mzuzu pamwambo wokumbukira umodzi mdziko la Malawi. Pano ife aboma tili mkati mogawa chimanga kwa Malawi kokwanira 5.7 million amene chimanga chawo chinawonongeka ndi ng'amba. Ndipo ntchito yogawa chimanga chimenechi ni ntchito yotukula miyoyo ya Malawi. Koma mdziko muno masiyeso mwanguti ngati kuti simukhudzidwa ndi kayendetsedwe ka ntchito imeneyi. Koma ngati muli ndi chidwi chowayankhulira Malawi, mulondole chimanga chomwe tugawachi kuti kodi chugawidwe mwa chilungamo kuti Malawi mukuwayankhulirawo akulandiradi zitsateni. Chakwera anati tsikuli limathandizira kuti Malawi azindikire kuti ndi amodzi posatengera kuti amapembedza kuti ndachipani chanji komanso ndamtundu uti. Komabe kumwambo kunalibe azipani za ndale zotsutsa omwe anati boma likuchita utambwali pothana ndi mchitidwe waziwawa omwe posachedwa apa zachitika ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Poyankhulira magulu azipembedzo, Father Mark Nkandawire kuchoka ku Public Affairs Committee anati achinyamata ali ndi udindo wakulu othandizira kuthetsa mikangano komanso kubweretsa mtendere mdziko pomwe sakugwiritsidwa ntchito pobweretsa chisokonezo. Yemwe anayimirira achinyamata kumwambowu Amwalida Thewu anati dziko la Malawi muli achinyamata ochuluka koma akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Your Excellency, I would like to implore upon all political parties to stop the misuse of their youth wings. Mawu ake wampando wa Center for Multi-Party Democracy a Elias Chakwera anati ali ndi chikhulupiriro kuti atsogoleri azipani za ndale agwirana manja ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale ndi chisankho chopambana chaka chamawa. It is our hope that political parties and all ndi chikhulupiriro chathu choti zipani za ndale zilimbikitsa mtendere omwe uzathandizire kuti chisankho cha chaka chamawa chizakhale chabata komanso mtendere. In 2025. Mwazina kumwamboku kunali mapemphero komanso magule osiyanasiyana osonyeza chikhalidwe cha Malawi. Akatswiri adzudzula President Lazarus Chakwera atipolephera kufotokozera Malawi mwachindunji zazokambirana zofuna kuyamba kugula mafuta agalimoto kuchokera mdziko la United Arab Emirates. Chakwera anali ku Abu Dhabi kumene amachita zokambirana ndi akuluakulu a boma la dzikolo zokhuza malondawa. Isaac Salima wadzani nkhani yonse. Kumbo la dziko lino lofuna kuchita mgwirizano ndi dziko la United Arab Emirates pa nkhani yakagwidwe ka mafuta ikuoneka kuti sikhala yapano.
mmene amayankhula ku mtondo wa Malawi lachitatu madzulo, mtsogoleri wa dziko lino Achakwera anati nthumwi zochokera ku Abu Dhabi zifika mdziko muno mwezi wa Mawa kuzamalizisa za ndondomekoyi. Achakwera adafika mdziko muno lachiwiri pamene vuto la mafuta a galimoto layambiranso kuvuta kwambiri. Achakwera alonjeza kuti adzawafotokozera Malawi zokhuza ndondomekoyi mwezi wa Februwale chaka cha Mawa. Sabata ziwiri zapitazo, mtsogoleri wa dziko linoyu adafotokozera Malawi kuti akupita ku Abu Dhabi kukakambirana nkhani yokhuza kagwidwe ka mafuta ndi dzikolo, imene zikatheka ichititsa kuti dziko lino lisiye magwiritsa ntchito madobadoba likamafuna kugula mafutawa. Koma mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi a John Kapito ati mtsogoleri wa dziko linoyi sadakhazikike pa zimene adalonjeza Malawi sabata ziwiri zapitazo. Kuti mmene akubwera amatiuza kuti zinthu tsopano zayamba kuyenda bwino. Pazakhalanso kuti palinso zoti zikambirana chifukwa choti chimene zapita kunjako nali chotakakambirani. Ziwa masuliranso kuti anthu akunena ne ananyambukana kupita uko ndi anthu sachoke uko akubwera kuno kani yake yomweyo kuti ndingani yovuta motani kunena kuti anthu sangagwirizane pamene akumana. Amene amatsata bwino nkhani zokhuza mafuta komanso zina zokhuza mphamvu ya magetsi akandi padambo ananena kuti Amalawi akuyenera kudekha malinga ndi kuti nkhani ngati izi pena zimatenga nthawi yayitali. Tisafulumire sanga kuti tinene kuti zinthu zothandiza kapena zosathandiza kapena kuti ulendo unalothandiza Malawi kapena osathandiza. Chomwe ndinganene kunena kuti mwina ineyo malingana ndi experience yanga ndili mu sector imene ya energy, ma negotiations kapena kuti kukambirana kwa zinthu mwina zimatenga nthawi. Achakwera mukuyankhula kwawoku adafotokozanso kuti asankha Avitumbiko Mumba ngati nduna yona za ntchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyalonje amene atula pansi udindo wawo. Mtsogoleriyu adafotokozaponso mmene dziko lino likuchitira pa nkhani yokhuza kugawira anthu chimanga malinga ndi vuto la njala limene lidakhuza anthu ena mdziko muno. Sukulu zophunzitsa alimi adzayamikira popereka mwayi kwa alimiwa kuti aphunzire za ulimi wa makono. Bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Ndoko wanena izi pamene alimi 150 andera mfumu yayikulu ku Nthembwe mbomali amaliza maphunzirowa. Selina Tambola ali ndi zambiri. Alimi watsopano akuyembekezeka kukagwiritsa upangiri umene aphunzira ku madera amene akuchokera pofuna kupititsa patsogolo njira za makono za ulimi komanso zosamala chilengedwe ndi nthaka. Amdoko ati alimiwa akuyenera kukasintha zinthu ku madera amene akuchokera. Mlendo olemekezeka pa mwambowu anali wachiwiri kwa wapampando wa konsolo ya Blantyre a Montfort Palula, ndipo iwo akufotokoza kufunikira kwa alimi kukhala ndi luso lotere. Pazimene tinabwerera kuno makamaka ndikulimbikitsa anthu amene achitenga nawo gawo ngati azilangizi a ulimi kuti pazimene aphunzira azigwiritse ntchito kuno kwa Nthembwe kuti dera lipitirire kutukuka malingana ndi kuti amwasika anayamba kale kugwira ku ntchito yawo yabwino apa nkumalizitsa kuti afike kumapeto kwa za ulimi. Anaphunzitsapo za kasamalidwe ka nthaka kuti sakokolowe ndi madzi, anakhala akupanga zimenezo. Pano akupanga za malimidwe kuti tingamalime mbewu zanje kuno kuti tichite bwino malingana ndi kusinthasintha kwa nyengo mmene zili. Ndipo mmodzi wa alimi amene amaliza maphunzirowa ndi Alois Juliano amene akuchokera mdera la ku Nthembwe. Zikutiphunzitsa kuti tikhale osamala chilengedwe komanso kubweza mizerako, zikutiphunzitsa kuti tikolole madzi moyenerera komanso taphunzira kuti ndowe tizigwiritsa ntchito kuyika m'mapando zomwe zimasamalanso chinyezi, timasunga chinyezi. Izi zikutheka pansi pa ntchito ya Malawi Watershed Improvement Program MWASIP. Akuluakulu za umoyo mboma la Blantyre ati mgwirizano wawo ndi anthu akudera wapititsa patsogolo ntchito za umoyo mbomali. Iwo anena izi pamene ofesi yachita bwino kuposa maboma onse mdziko muno chaka chino. A Chris Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu kwa ofesi iyi ndipo akufotokoza. Ngati council pa assessment imene amapanga anzathu a local government imene imachidwa to local authority performance assessment yoonetsa kuti ma councils akugwira ma council akugwira bwanji ntchito adaona kuti ife tikuchita bwino ndipo tidakhoza mbali zonse zimene iwo amayang'ana. Makamaka mbali zimene amayang'anisisa kuti kodi ifeyo pa nkhani ngati yoyitanitsa mankhwala kuti azipezeka mzipatala mwathu tikuzipanga bwanji ndipo zidaoneka kuti timazipanga mwaukadaulo mu nthawi yake. Komanso kuonetsa kuti kodi zipatala zathu zimene zatizungulira mu Blantyre muno tikuziyendera mavuto amene ali kumeneko tikuthana nawo, ndipo zinaonetsadi kuti ofesi ya zaumoyo mavuto amene ndithu ifeyo
tikuonetsetsa kuti tikuthana nawo komanso adayang'ana pa mgwirizano umene ulipo pakati pa ofesi ndi anthu akudera chifukwa anthu akudera amafunika akhale ndi gawo pa zochitika za ofesi ya zaumoyo adayang'ananso kuti kodi kumbali za akatemera tikuchita bwanji makamaka akatemera ana zimene zidaonetsa kuti ifeyo ndithu akatemera wana tikuchita bwino chifukwa kuti ana ambiri ndithu akulandira akatemera yense. tipitiriza kupasirani nkhanizi mkatha konerezi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu. popitiriza nkhanizi ya polisi ku Blantyre amanga mayi wina pomuganizira kuti amachitira nkhanza mwana wake womupeza kwa zaka zitatu. Izi kutsatira zithunzi za mwanayi zomwe anthu ena akhala kugawana m'masamba a mchezo. Isaac Salima ali ndi zambiri koma tichenjeze kuti mulipotiri muli zithunzi zina zimene zitha kupereka mantha. Anthu akhala kugawana zithunzi zimene nzochititsa mantha za msungwanayu amene akuoneka ali mabala komanso zipyera thupi lake lonse. Malingana ndi mkulu wa polisi ya South Lunzu mzinda wa Blantyre a Patricia Njawire, mayiyu wakhala akuzunza mwanayu pamene bambo ake apita ku ntchito. Mayi ake umubereka mwanayu amene amakhalira ku machinjiri kwa Alizeo adatifotokozera kuti adali ozizidwa amene apolisi adabwera ku nyumba kwawo kudzawatenga kuti akamuone mwanayu ku polisi. Iwo ati adasiyana banja ndi bamboyu kotero kuti adakakamira kuti atenge mwanayu. Ati amakhala amamusungira mukhola la agalu mwana kumanena yekha amayi ake ndikumatenga zisekelero lonko zimamuotcha thupiri ndikumamubaya ndi misomali mwana wanga watsanga folo nkumamubaya bambo ake akuona ndi maso. Mwana kukhala ngati wa malazima si mwana ananditengera ali status yabwino bwino ine kukhala ngati nyitsiro ine mwana wakhala wanga ndikumvutika inde ana amene anandisira ndi majesa ndipo ndinakanira ine. Ndipo amene amakhala pafupi ndi kumene mwanayu amakhala Aufulu Banda amenenso ndi amene adakanena nkhaniyi ku polisi ati adakhuzidwa ndi mmene mwanayu amazunzikira. Nditi nantenga mwanayu ali mabala ukhoka fresh onena kuti mama wawo amankoka mwanayu kuti amuzoti adzuke akasambe ndiye mwanayu ifwa cha ululu umene amaumva apeza kuti mwana anachedwa kudzuka ndiye anakankwakwaza umene kuchokhala kuti ankhula mabala oku ndiye kumveka jozi tititi mvule mwanayu kupeza magazi okhaokha. Iwe
nde tinangompherano mtima kuti ife ndife anthu obereka uyu sangaine kumpanga mwana zimenezi. nkhani idalowa ku bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Blantyre pamene oganizidwayu Alinda Litala awatulutsa pa belo ndipo ikuyembekezeka ulowanso m'bwaloli sabata yammawa. nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yake mtsogoleri wa zipani zotsutsa amupasa masiku awiri kuti apereke umboni pa nkhani ya ziphaso za unzika. mabungwe omwenso aboma akuadzudzula kamba kosowa chidwi cholongosola ntchito za boma. mu nkhani zina akatswiri ati president Lazarus Chakwera walephera kufotokoza zogwera mtima pa zokambirana zokhuza malonda amafuta a galimoto. nali ndine Yankho Seunda. When it comes to food, we all have our preferences.